Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no yog hnub peb uas yog hnub xiab 2, hnub 8 hli, xyoo 2017. Hnub no nag tau los hlub kawg li, dej kuj luj kawg li os. Hnub no kuv coj peb mus saib txog tus dej uas nyob rau peb lub zos Moos Puv saib zoo li cas. Nyob rau lub xeev Điện Biên, lub huyện Mường Nhé, lub nroog Mường Nhé, nyob rau peb lub zos hu ua Naj Puv. Hnub no dej loj hlob kawg li, dej mas hlob kawg li os, tsam no twb nqes zog li lawm. Li os tag kis no mas mom kiag rau sau no ntag, mom kiag sau cov pob zeb no, mom tag nrho cov pob zeb tim plawv dej ko li ntag. Yog li ntawd, peb xav hais tias hla no rau sab tid los yeej hla tsis tau li yom, vim tias dej loj thiab ceev kawg nkaus, txawm hla tau los yeej tsis muaj tus kav hla li na. Lub xyoo twg dej yeej los hlob li no xwb peb lub zos. Tsuav yog thaum twg dej loj hlob li no ces muaj yam twg nyob rau sab tid yeej mus tsis tau lossis nyob sab tid ces yeej puag tsis tau sab tim no li. Twb muaj ntau tus poob dlej twb vim yog dej loj hla dej xwb. Ntawm no yog ntu tsov rog nram qab uas ntu uas peb nyuam qhuav pom tag na, ntu tsov rog nram qab na. Ntu no dlav kawg tab sis thaum nqaim mas tseev kawg los tam sim no mas dlav kawg li lawm. Ntu no twb muaj qee tus poob dlej tau poob li no lawm ntshe twb tsis pom li, rau qhov hais tias dlej hlob kawg. Peb saib ntxiv rau nram no, nram no tag nrho ntawm no qhov tus tau pob, tus tau pob li no, cov liaj thau mas dlav kawg tom no tab sis nim no mas tu zus tu zus zus lug rau tom cov liaj no mas. Cov Hmoob ua cov liaj kuj tsis paub lossis ntshe lub tswv yim tias yuav ua li cas kom tsis txhob tu. Tej zaum ntshe tu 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 mus tag tag cov liaj no kuj tsis paub thiab. Tam sim no mas nag tseem los kawg li thiab tab sis nag los yau lawm xwb. Ib pliag no peb yuav coj peb mus saib tsov rog ntsag tus dej loj yom. Tus dej twb yog tus me xwb, tsis tshuav tus loj nyob rov rau ntsag no, dej tshuam na. Rov rau sab ntsag no ntsag dej tshuam, dej tshuam tus tid mas tus loj kawg nkaus li os. Tus tid tau tus no, tus no twb nrws tsis tau na, mom rau hauv no xwb. Dej loj kawg nkaus tab sis peb cov Hmoob mas tam sim no kuj tseem mus muab ntses thiab yom. Cov me nyuam lossis cov Hmoob laug tej kuj leej mus muab ntses na. Ntxiv rau nram no mas yog tus dlej loj na. Tus dlej loj uas nyob peb lub nroog Mws Nyiam, tus no tus loj tshaj plaws. Tus no saib zoo li no xwb tiam sis mas yog lub loj mas hlob mas nyab kiag peb txuj kev tsheb uas peb caij tsheb ntag. Muaj tej ntu uas kev tsheb ze kev mas peb twb caij tsheb loj los tsis twb mus tsis tau dhau hab. Ntses tau dej yau li mus tau xwb. Lub sij no mas lub caij nag los no mas nyob tim ntug dlej mas nyuaj kawg os. Ntshai tsam dej hlob xwb na. No rau tsob peb mas hlob kawg li thiab lub thab kuj ceev kawg os. Tsis muaj leej twg tias yuav hla tau li os thaum tus dej hlob na. Kuv coj peb los saib li no xwb es peb mam sib ntsib dua na.